Saya habis pergi ke hutan larangan. Hutan larangan? Nyak, ngomongnya pelan-pelan aja, kagak usah kenceng-kenceng kayak pakai toa. Hutan larangan sama siapa lu, hah? Jadi gini, ayah pergi sama Hamid sama Dinda. Terus? Ayah doang yang bisa balik. Hah? Lu doang yang bisa balik? Maksudnya? Jadi... Nah, bunga matahari itu merupakan kelemahan dari si Renggo. Ngerti lo? Kek, di sini kek, di sini itu batang pohon, di batang pohon, di sini. Nah, ngerti lo? Kalau itu sih ngerti, tapi serius kayak cuma bunga matahari doang. Jadi ada syaratnya. Apalagi kek? Untuk bunga matahari kudu lu tancepin ke kepalanya, tapi harus secara tegak. Kuat berdiri di atas kepala. Nggak boleh sampai terjatuh. Kalau terjatuh gimana? Kalau terjatuh berarti ke bawah. Kalau ke atas namanya ngambang. Hah? Ngambang? Baru tahu gua ke atas ngambang. Jadinya bunga matahari itu kalau jatuh ke bawah itu bakal kehilangan kesaktiannya. Terus gimana nih kek, biar caranya bunga matahari itu tetap tegak di atas kepala? Jadi, ntar lu ke Matriano yang ada di tikungan depan. Lu beli semen sama pasir, lu cor dah tuh di kepalanya. Kek, ini mau bikin rumah atau mau gimana? Iya, rumah subsidi. Lu nanya mulu lu, kayak petugas sensus aja. Ya kan biar tahu, kek. Pakai tali dong. Jadi lu gimana kek caranya? Pokoknya entu mah jadi per lu. Gimana caranya tuh bunga matahari bisa nempel berdiri tegak di kepalanya? Ya udah. Jadi kek. Lu jangan banyak tanya. Gua mau ke belakang dulu. Mau ke belakang mau ngapain kek? Mau makan. Oh, iya deh. Hah? Dia ngilang lagi. Pokoknya harus cepet-cepet nolongin teman ayah. Tapi jalan keluarnya kemana ya? Sana, sana atau sana? Ah, sana aja deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Nyak, Babe, Abang udah pulang. Dari mana aja sih, Del? Malam-malam gini baru pulang. Seharian pergi kagak pamit. Iya bang, kita pada khawatir tahu. Maafin ayahnya, Beh. Ayah habis pergi ke hutan larangan. Hutan larangan? Nyak, ngomongnya pelan-pelan aja, kagak usah kenceng-kenceng kayak pakai toa. Hutan larangan sama siapa lu, hah? Jadi gini, ayah pergi sama Hamid sama Dinda. Terus? Ayah doang yang bisa balik. Hah? Lu doang yang bisa balik? Maksudnya? Jadi gini, hutan larangan tuh beneran ada penyihir jahatnya. Si Dinda disihir jadi burung, si Hamid disihir jadi patung. Dinda jadi burung, Hamid jadi patung. Takutnya, ini bisa nggak? Biasa aja nih meluknya ini, biasa aja. Sampai dikekep gitu, kayak ayam ungkep. Maafnya. Tapi, ya Allah, syukur deh, syukur ah. Gak kena api-api, kagak ada kekurangan, kagak ada lecet. Oh. Aduh, Nyak, ngapain sih sama saya kayak squishy aja? Lagian lu juga sih bandel. Babe lu udah masang plang, dilarang memasuki hutan larangan. Lu main masuk aja. Iya, Nyak, ayo minta maaf. Ayo juga ngedrop banget nih. Awalnya kita pergi bertiga, kayak trio macan. Pulangnya sendiri, mana gelap lagi jalanan. Bang, Bang, sama-sama cari polusinya kok. Solusi, Cung, solusi. Kalau polusi itu kebiasaan Babe tuh buang angin. Iya, maksudnya itu. Begini Babe jadi sasarannya. Nah, udah. Jadi ngebahas buang angin. Ini gimana nih caranya ngebebasin teman-teman lu? Ya, ayah boleh minta sesuatu kagak? Ah, minta apa? Jangan bilang lu mau minta izin bawa adik-adik lo piknik ke hutan larangan itu. Never! Kagaknya, ayah juga udah kapok sama kejadian tadi. Tanaman bunga mataharinya yang Nya beli di pom ini udah berbunga kan? Udah. Ayah boleh minta satu untuk dipetik kagak? Mau apa? Nanti ayah jelasin di adegan selanjutnya, Nya. Kalau sekarang kepanjangan durasinya. Udah ambil aja besok. Udah, makasih ya, Nyak. Mudah-mudahan aja nih bunga bisa ngalahin tuh penyihir jahat. Tapi kata kakek tuh, nih bunga harus pakai penyangga biar bisa berdiri tegak di kepala. Tapi pakai apaan ya? Lidi kali. Nah, ini pasti bisa nyelamatin teman-teman. Keluar. Del, udah jadi begini. Adik lakinya pakai bunga-bunga. Hei Abdel, lo kagak boleh irian sama adik lo yang cewek. Jadi ikutan dandan begini. Ayo bisa jelasinnya, Be. Jadi kemarin Ayo ke hutan, Ayo ketemu kakek tua. Yang namanya kakek tua, kalau muda kakak. Shh, diam dulu ngapa? Jadi tuh kakek gurunya dari penyihir jahat itu. Terus lo diapain? Orang lagi cerita jangan dipotong dulu, apa sih? Ayo kagak diapa-apain, malahan Ayo dibantuin. Dibantuin apaan? Dibantuin biayain sekolah lo? Bukan, Be. Jangan diselak dulu, orang lagi cerita. Nah, jadi tuh kakek ngasih tahu kelemahannya penyihir jahat yang dulunya itu mantan muridnya. Hah? Kok dia ngasih tahu kan dia gurunya? Hah? Orang lagi cerita diselak mulu, kapan beresnya nih cerita? Jadi kakek itu ngerasa kecewa karena penyihir jahat itu ngambil kekuasaan kakek itu di hutan larangan. Oh, kakeknya baperan ya? Jangan dikomentarin dulu, orang lagi cerita. Behave. Nah, kata si kakek, kelemahannya penyihir jahat tuh bunga matahari yang berdiri tegak di kepala. Hah? Maksudnya? Ja kompak, tumben. Pokoknya gitu kata si kakek. Makanya dari tadi Aye tuh lagi usaha gimana caranya nih bunga tuh biar bisa berdiri tegak di kepala Aye. Susah lah. Gampang, minggir lo. Gantian blockingnya. Gampang caranya. Babe punya ide. Ide, lawakan lama. Tapi tetap lucu. Kan si mancung itu rambutnya kayak antena. Lu taruh aja nih bunga matahari di rambutnya. Oh iya, ide yang bagus. Ide. Lawakan lama, tapi tetap lucu. Lumayan. Ayo panggil mancung dulu ah. Duduk di situ, biar. Mancung, mancung. Aduh, di mana lagi tuh anak? Iya bang, kayaknya lagi kangen banget sama Ayah. Iya bang, kita habis bikin gorengan. Abang mau apa gak? Enggak, nanti dulu ya Tanjung. Ini tuh lebih penting dari sebuah gorengan. Mancung, Mancung mau kagak jadi pahlawan? Pahlawan apaan nih? Pahlawan bertopeng? Bukan, jadi gini. Mancung mau kagak jadi orang yang bermanfaat dan berguna bagi orang banyak? Ayah mau bang. Tanjung yang ditanyain tuh Mancung. Mau lah. Mancung mau berkorban untuk kebaikan? Ayah mau bang. Tanjung bisa mingkem dulu nggak? Itu makannya juga dihabisin dulu gitu. Bang, abang kayak lagi ngetes anak pramuka aja. Jadi gini, ini bunga matahari bakal abang taruh di rambut lu, Cung. Hah? Apaan sih? Masa bunga taruh di kepala ayah? Emang kepala ayah pot bunga apa? Tapi cakep loh, Po. Nanti kayak pengantin. Apaan sih pengantin sunat? Udah, mendingan Mancung ikut aja. Soalnya cuma Mancung yang bisa ngalahin kekuatan sihir penyihir yang udah nyihir teman-teman kita. Caranya? Ntar abang kasih tahu setelah ngikat nih bunga di kepala lu. Apa benar ayah bisa ngalahin penyihir dengan gini aja? Nanti malah ayah yang jadi sasaran penyihir. Itu namanya berkorban untuk kebaikan. Udah, pokoknya Mancung percaya aja sama abang ya. Mancung, tolong ambilin tali lafia atau karet gerang deh. Iya bang. Nanti ini bunga matahari bakal abang iket tuh di rambut Mancung. Bang, makan dulu gorengan buatan ayah. Iya deh, kayaknya enak juga nih. Yakin gak sih sama cara ini? Ntar yang ada mereka jadi korban tuh penyihir. Kita serahin aja sama Allah. Kalau emang harus begitu caranya, biarin mereka pada ngejalanin dulu. Jangan dikhawatirin terus. Namanya emak-emak. Udah, ayo ah. Kagak apa-apa. Bang, ayah malu kalau sampai dilihat sama tetangga kalau kepala aye pakai kembang gede kayak gini? Udah kagak usah malu, kita kan punya tujuan baik. Iya kak, kan bisa ditiruin sama anak kampung ini. Tuh, mancung jadi pencipta tren. Tren. Yaudah, sekarang kita mau ngapain nih? Sekarang kita buktiin kata kakek tuh. Apa benar bunga matahari yang berdiri tegak di atas kepala bisa jadi sakti? Caranya? Bentar ya. Nah, tuh ada pohon. Terus mau diapain tuh pohon? Udah pokoknya mancung ikut aja. Dengan pertolongan Allah, maka bakarlah kamu. Ya! Wah, ternyata baru sakti. Yeay, kita berhasil. Yeay. Akhirnya berhasil ya. Iya. Coba lagi, Bang. Oke, bentar ya. Ya. Wah. Berhasil. Berhasil lagi kita. Terus kita mau ngapain, Bang? Kita ke hutan larangan, kita selamatin teman-teman kita. Yuk. Ya, kan Nya sama Babe lagi pergi ke hajatan. Masa ayah ditinggal sendirian? Tapi ntar kalau Tanjung kenapa-napa, malah abang lagi disalahin. Insya Allah kagak kenapa-napa. Bener ya? Iya. Yeah. Udah deh, yuk. Anak-anak, mother and father pulang. Nah, kandang lu kotor banget sih. Bukannya bersihin sendiri, ambil sapu kayak di belakang. Lu ini kan burung perempuan. Kalau lu males, gimana mau dapet jodoh? Nah, jawab aja lu kalau dinasehatin lah. Bang. Apaan sih? Oh, anak-anak kagak ada di rumah ya. Jangan-jangan pada main ke hutan larangan lagi. Hah? Si Tanjung juga kagak ada? Iya kagak ada, Bang.